Já, góð kvöldið. Hér erum við sama komin í Subaru Impreza bifreið og erum að leiða til Reykjavíkur. Og síðan til Keflavíkur þar sem við höfum flug í fyrra málið til útlanda. En ég hér komin með hann Ólaf Hjólaf sem að ætlar að segja okkur eitthvað aðeins meira málið. Óli. Óli. Já. Hvert að fara? Við kallarnir sko, ekki þær. Við erum að fara til Norge. Já, hvað að fara að gera til Norge? Ég veit það ekki. Nei, það torfæra í skýinn. Það í Nóri. Já, alveg. Sér Þór, hvert að fara núna? Norex. Og hvað að fara að gera þáka? Snakka. Byrja á að taka útbíl og fara sem til SKIEN. SKIEN. Hvað það sem gæði Núri? Það suðvestur af Oslo. Hvað lengi að keyra frá Oslo til SKIEN? 23 tíma. Á húsbíl? Já. Hvað þetta margra manna húsbíl? 6 manna. Hvað eru margir í hún? Já. 7-8. Ertu í hvað við skiljum marga eftir? Þú veit ekki að það bara segja mig hvað það ætlar að gera út í Núri? Kert torfæru upp. Sæla tætturnautur standur sem er. Já. Í hvað sæti stefnur á lendur í? Fyrsta. Það ekki annað sæti. Ok. Hver heldur þú að vera eftir þér? Arne eða Ólafabræði. Arne eða Ólafabræði? Heldur þú að vera... Hann í fjórða eða fimmtán. Heldur þú að vera eitthvað bí Við Ólafra og Arne, já. Nú sé ég þá netvinn að hérna, Guðbjörni Grímsinn er spáð rosa gengi. Já, til þess að móðga engan, no comment. Næja, þá þetta að gerast. Finnurinn gríðalega spenntur. Þór Þormar alveg að farast úr spenningi Elmar sultu slakur, blind sultu voru búin að hæla sig allan út Og hér gerist að no. Núna Lentir í Norge Hótti hóp og topp og toppur og stopp Það séu, líst þér í gota þann? Þeir eru ekkert að svindla á regluna hérna, svo bara einhverja barnabrekkur. Barnabrekkur? Alla á að séð hérðan. Þessi litla stunda þarna, þessi stunda. Já, þessi litla. Til hægri. Það séu, það eru einhver hóp þarna. Það eru tré eitthvað þarna. Allir brekkuna séu ekki hinum en við hólinn. Þetta getur ekki verið allt. Ef þetta eru brekkuna, þá fyrir maður upp allt. Ef þetta eru brekkuna, þá fyrir maður upp allt. Thank you.
Brókinni?